Hello everyone, welcome to another new video of mine. In this video, we will learn the names and spellings of different domestic animals including birds and fish in English and Hindi. आज हम घरेलू जानवरों के नाम इंग्लिश और हिंदी में क्या कहते हैं और उनके स्पेलिंग सीखेंगे. Number 1 is D-O-G, dog. D-O-G, dog. In Hindi, dog is called कुत्ता. हिंदी में dog को कुत्ता कहते हैं. Next one is S-H-E-E-P, sheep. S-H-E-E-P, sheep. In Hindi, sheep is called भेड़. हिंदी में sheep को भेड़ कहते हैं. Next one is C-A-T, cat. C-A-T, cat. In Hindi, cat is called बिल्ली. हिंदी में cat को बिल्ली कहते हैं. Next one is H-O-R-S-E, horse. H-O-R-S-E, horse. In Hindi, horse is called घोड़ा. हिंदी में horse को घोड़ा कहते हैं. Next one is G-O-A-T, goat. G-O-A-T, goat. In Hindi, goat is called बकरी. हिंदी में goat को बकरी कहते हैं. Next one is C-O-W, cow. C-O-W, cow. In Hindi, cow is called गाय. हिंदी में cow को गाय कहते हैं. Next one is P-I-G, pig. P-I-G, pig. In Hindi, pig is called सुअर. हिंदी में pig को सुअर कहते हैं. Next one is H-E-N, hen. H-E-N, hen. In Hindi, hen is called मुर्गी. हिंदी में hen को मुर्गी कहते हैं. Next one is D-U-C-K, duck. D-U-C-K, duck. In Hindi, duck is called बतख. हिंदी में duck को बतख कहते हैं. Next one is R-A-B-B-I-T, rabbit. R-A-B-B-I-T, rabbit. In Hindi, rabbit is called खरगोश. हिंदी में rabbit को खरगोश कहते हैं. Next one is F-E-R-R-E-T, ferret. F-E-R-R-E-T, ferret. In Hindi, ferret is called ferret. ferret को हिंदी में ferret कहते हैं. Next one is H-A-M-S-T-E-R, hamster. H-A-M-S-T-E-R, hamster. In Hindi, hamster is called hamster. हिंदी में hamster को hamster कहते हैं. Next one is
C-A-N-A-R-Y, canary. C-A-N-A-R-Y, canary. In Hindi, canary is called canary. हिंदी में कैनरी को कैनरी कहते हैं. नेक्स्ट वन इज B-U-F-F-A-L-O, buffalo. B-U-F-F-A-L-O, buffalo. In Hindi, buffalo is called भैंस. हिंदी में बफेलो को भैंस कहते हैं. नेक्स्ट वन इज O-X, ox. O-X, ox. In Hindi, ox is called बैल. हिंदी में ox को बैल कहते हैं. नेक्स्ट वन इज C-A-M-E-L, camel. C-A-M-E-L, camel. In Hindi, camel is called ऊंट. हिंदी में camel को ऊंट कहते हैं. नेक्स्ट वन इज Y-A-K, yak. Y-A-K, yak. In Hindi, yak is called yak. हिंदी में yak को yak कहते हैं. नेक्स्ट वन इज P-A-R-R-O-T, parrot. P-A-R-R-O-T, parrot. In Hindi, parrot is called तोता. हिंदी में पैरोट को तोता कहते हैं. नेक्स्ट वन इज L-L-A-M-A, llama. L-L-A-M-A, llama. In Hindi, llama is called llama. हिंदी में लामा को लामा कहते हैं. नेक्स्ट वन इज A-L-P-A-C-A, alpaca. A-L-P-A-C-A, alpaca. In Hindi, alpaca is called alpaca. हिंदी में alpaca को alpaca कहते हैं. नेक्स्ट वन इज G-O-O-S-E, goose. G-O-O-S-E, goose. In Hindi, goose is called हंस. हिंदी में goose को हंस कहते हैं. नेक्स्ट वन इज P-I-G-E-O-N, pigeon. P-I-G-E-O-N, pigeon. In Hindi, pigeon is called कबूतर. हिंदी में pigeon को कबूतर कहते हैं. नेक्स्ट वन इज G-U-I-N-E-A-P-I-G, guinea pig. G-U-I-N-E-A-P-I-G, guinea pig. In Hindi, guinea pig is called guinea pig. हिंदी में guinea pig को guinea pig कहते हैं. नेक्स्ट वन इज G-O-L-D-F-I-S-H, goldfish. G-O-L-D-F-I-S-H, goldfish. In Hindi, goldfish is called सुनहरी मछली. हिंदी में गोल्डफिश को सुनहरी मछली कहते हैं. नेक्स्ट वन इज D-O-L-P-H-I-S,
donkey. donkey donkey. In Hindi donkey is called गधा. हिंदी में donkey को गधा कहते हैं. Next one is turkey. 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 In Hindi turkey is called turkey. हिंदी में turkey को turkey कहते हैं. Now we will practice each word twice. Dog, sheep. Dog, sheep. Cat, horse. Cat, horse. Goat, cow. Goat, cow. Pig, hen. Pig, hen. Duck, rabbit. Duck, rabbit. Ferret, hamster. Ferret, hamster. Canary, buffalo. Canary, buffalo. Ox, camel. Ox, camel. Yak, parrot. Yak, parrot. Llama, alpaca. Llama, alpaca. Goose, pigeon. Goose, pigeon. Guinea pig, goldfish. Guinea pig, goldfish. Donkey, turkey. Donkey, turkey. Thank you for joining us. I hope you had a great time. See you in the next video. Goodbye.